Kok pembawaan? Nggak tahu kan masjid anjing, nggak boleh. Masjid anjing nggak boleh, masjid dan anjing orang masjid nggak boleh, dosa. Walaupun suaminya kemana juga, masjid nggak boleh, anjing nggak ke masjid. Tapi lo nggak mau ngawinin suami gue di sini. Apalagi Katolik, apalagi Suami Katolik. gue Islam. Nggak tahu Islam, Katolik nggak tahu. Penting rumah Allah, masjid nggak boleh, masjid bawa anjing, anjing. Kan gitu, kamu mau nggak suaminya diambil? Siapa? Siapa? Ayo, rumah Allah. Gue pakai otak. Lu pakai otak. Ditipu dulu. Pakai sepatu masuk masjid bawa anjing, ibu-ibu ini. Ya Allah, kelakuan orang.